Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Zonse zimene zili ndi moyo tsopano zipereke nyimbo yotamanda kwa Mulungu Mlengi wathu. Mwaulemerero akwezeke, amene adakonza ndi kutipanga ife, natiteteza ndi kukhala nafe, amene amatitsogolera ife mpaka kumathero a masiku athu. Mbendera zake zili pa ife, kuwala kwake kumatitsogolera. Chipilala cha moto chowala mkati mwa usiku, mpaka mithunzi itazimirira, ndipo mdima utathamangitsidwa, pamene tipita patsogolo kuchoka m'kuwala kupita m'kuwala. Malamulo ake amagwiritsa ntchito Malamulo ake amawagwiritsa ntchito, nyenyezi m'njira zake, dzuwa m'njira yake limawala momvera. Magomo ndi mapiri, mitsinje ndi akasupe, nyanja za mchere m'kuya kwake zilalika umulungu wake. Nafenso tiyenera kulankhula za chikondi chathu ndi kukondwera. Ndi kupembedza kwathu mosangalala tiyeni tiyimbe nyimbo, mpaka zinthu zonse za moyo lero lino zitagwirizana m'kuyamika kwa Mulungu Wam'mwambamwamba, Hosana ndi matamando. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye ndiye chithandizo changa, ndiwo kothawira kwanga ndipo ndimawakhulupirira. Atamandike Chauta, thanthwe langa londitchinjiriza, amene amaphunzitsa manja anga ndi zala zanga kumenya nkhondo. Ndiye thanthwe langa ndi tchemba langa londiteteza, ndiye linga langa londipulumutsa, ndiye chishango changa chothawirako. Amaika mitundu ya anthu mu ulamuliro wanga. Inu Chauta, kodi munthu nchiyani kuti muzimusamala? Mwana wa munthu nchiyani kuti muzimganizira? Munthu ali ngati mpweya, masiku ake ali ngati mthunzi wosakhalitsa. Ng'ambani thambo, Inu Chauta, ndi kutsikira pansi, khudzani mapiri kuti afuke mthunzi. Ng'animitsani zing'aning'ani ndi kuwamwaza adani anga, ponyani mivi yanu ndi kuwapirikitsa. Tambasulani dzanja lanu kuchokera kumwamba, landitseni ndi kundipulumutsa ku madzi ozama. Omboleni m'manja mwa akunja, amene amalankhula zabodza ndipo amalumbira zonama. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiye chithandizo changa ndiwo kothawira kwanga ndipo ndimawakhulupirira. Chilimbi 2. Ngodala anthu amene Mulungu wawo ndi Chauta. Ndidzakuimbirani nyimbo yatsopano, Inu Mulungu, ndidzakuimbirani zeze wa nsambo 10, Inu amene mumapambanitsa mafumu pa nkhondo, amene mumapulumutsa Davide mtumiki wanu. Landitseni kwa adani ankhalwe, mundipulumutse m'manja mwa akunja, amene amalankhula zabodza ndipo amalumbira zonama. Ana athu aamuna pachinyamata pawo akhale amphamvu ngati mitengo, ana athu aakazi akhale okongola ngati nsanamira zozokotedwa zapangodya, zoti zikometse nyumba yaufumu. Nkhokwe zathu zikhale zodzaza, zisunge zokolola za mtundu uliwonse. Nkhosa zathu zibale ana zikwizikwi m'mabusa athu. Ng'ombe zathu zikhale ndi mawere, zisapuluze kapena kulephera kubereka. M'misewu mwathu musakhale kulira chifukwa cha mavuto. Ngodala anthu olandira madalitso amenewa. Ngodala anthu amene Mulungu wao ndi Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ngodala anthu amene Mulungu wawo ndi Chauta. Chilimbi 3. Tsopano ufumu wachipambano wa Mulungu wathu wayamba. Ambuye Mulungu Mphambe, inu amene mulipo ndipo munaliponso kale, tikukuyamikani chifukwa mwaonetsa mphamvu yanu yayikulu ndipo mwayamba kukhazikitsa ufumu wanu. Anthu akunja adakalipa, koma yafika nthawi yoonetsa mkwiyo wanu, ndiye kuti nthawi yoweruza anthu akufa. Yafika nthawi yoti mupereke mphotho kwa atumiki anu, aneneri ndi kwa anthu anu, ndiye kuti onse ang'onoang'ono ndi akuluakulu amene amaopa dzina lanu. Tsopano Mulungu wathu watipulumutsa, waonetsa mphamvu zake ndi ufumu wake. Tsopano wodzozedwa uja waonetsa ulamuliro wake. Woneneza abale athu uja wagwetsedwa pansi. Amangokhalira kuwaneneza kwa Mulungu wathu usana ndi usiku. Abale athuwo adamugonjetsa ndi magazi a Mwana Wankhosa uja, ndipo ndi mawu amene iwo ankawachitira umboni. Iwo adadzipereka kotheratu, kotero kuti sadaope ngakhale kufa. Choncho kondwerani inu, dziko lakumwamba ndi onse okhalamo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Tsono ufumu wachipambano wa Mulungu wathu wayamba. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera buku la Yakobe, Yakobe 4 verse 7 mpaka 8 ndi 10. Muzigonjera Mulungu. Satana muzilimbana naye, ndipo adzakuthawani. Yandikirani kwa Mulungu, ndipo Iye adzayandikira kwa inu. Muzisamba m'manja inu anthu ochimwa. Chotsani maganizo onyenga m'mtima mwanu, inu anthu okayikakayika. Mudzichepetse pamaso pa Ambuye ndipo adzakukwezani. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa lachifundo. Chiritsani mzimu wanga popeza ndakuchimwirani. Ndikupereka pemphero langa lachifundo. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Kwa inu Ambuye ndikupereka pemphero langa. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Aliyense wotaya moyo wake chifukwa cha ine ndi uthenga wabwino mu dziko lino adzawupezanso pa nthawi zosatha mu dziko lina, atero Ambuye. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake n'loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba n'kuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera n'kuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi ku nthawi zosatha. Amen. Aliyense wotaya moyo wake chifukwa cha ine ndi uthenga wabwino mu dziko lino adzawupezanso pa nthawi zosatha mu dziko lina, atero Ambuye. Mapemphero. Mulungu wachifundo chake, mwachifundo chake Amatumiza Mzimu wake Woyera kuti uziwala pa ife, kuti potero miyoyo yathu ithe kuwala ndi kuyera komanso chikhulupiriro. Tiyeni tikweze mawu athu ndi pemphero pakunena kuti, Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Ambuye, gwero la kuyera konse, bweretsani aepiskopi, ansembe ndi adikoni pafupi ndi Khristu kudzera mu sakramenti la Ukaristiya, kuti tsiku ndi tsiku athe kukula m'chaulere cha kudzozedwa kwawo. Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Aphunzitseni anthu okhulupirira Khristu kukhala anthu okhulupirika ndiponso omvetsera kwambiri mawu ake, kuti pakutero athe kulowetsa m'miyoyo yawo ya tsiku ndi tsiku chaulere chomwe amalandira kudzera m'chikhulupiriro ndi sakramenti. Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Lolani Ambuye kuti tithe kuona mwa munthu wina aliyense ulemerero wa munthu wowomboledwa ndi magazi a mwana wanu, kuti pakutero tithe kulemekeza ufulu ndi chikumbumtima cha wina aliyense. Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Tiphunzitseni ife kukhala anthu odziletsa kudyera la zinthu za pa dziko lapansi, ndipo tizikhala okhuzidwa ndi zofuna za anthu ena. Khalani Ambuye, perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Khalani ndi chifundo kwa anthu anu okhulupirika amene mwawayitanira kwa inu lero. Apatseni mphatso ya chimwemwe chosatha. Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola. Ambuye perekani moyo kwa anthu anu amene Khristu adawawombola pamene tikupemphera kuti, Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe, monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, zonse zimene tikuchita zithe kuyamba ndi chilimbikitso chanu. Pitirizani ndi thandizo lanu ndipo zifike pokometsetsa ndi utsogoleri wanu. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, Mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu, limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife kwa zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.